uThixo nyanyani wayesusa laa nto leyo. Amen. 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 Mamelakhe uYobi nonkosikazi wakhe abehlala yonke iminyaka bayithuma, but ihloko ayibona ngalo umyeni ayilo hloko ayibona ngalo umfazi wakhe. Amen. Umhlambi unkosikazi wakhe wayengamadiswanga, wabuYobi sakambathisiwe. Because uYobi wayesithi alindelayo okuhle kodwa kuThixo, but umfazi obelindele okuhle kodwa. Wathi ndiyamazi umhlengi wami uyaphila. Abumfazi ungavele umkhanyele nizakubulale. That means abacingi ngokufanayo, ababoni ngokufanayo, abenzi ngokufanayo. Amen. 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 Nangoku kangaphinde avele ukusakanye ukuba izinto nazenzile empeni kuba ephoqwe ngomyenani. Amen. Amen. So uyobe bebungqina bomuntu owaziyo uba mna nabathisiwe nguThixo. Amen. Hallelujah. Amen. So kungafika imvula, ufika umlilo, kufika amaqhwa. Amen. Abumhlengi wamephila. Amen. Ngokutheni? Wambathisi. Hallelujah. Amen. Umuntu ongambathiswanga yena ukuza umuntu phaya athi ndivile imoto kaFidelity izawudlula pha ngomsuso ibamba ifuna imali wena kodwa siye mara konto ngeminenye. Amen. Amen. Sila konto eminenye uqonde imali nxa ithaka Fidelity sana pha ukuthatha ndiwileyo xa fika pha udutyulwe nyanyana. Amen. Seqala. Amen. Amen. Kanti nombathisiwe uzaqombonza uthatha imali pha, thatha imali pha fike endlini ithenge ukutya. Kanti nxa umbathisiwe udlamnqexelayo uthi umuntu akaphili ngasonga sonto. Amen. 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 NoYesu Kristu ithi iBhayibhile wayembathise amandla wasiwe nhlango umoya oyingcwele. Wasathana jika lamatyebe zonke wathi umuntu akaphili sonto because besembathisiwe ubani uYesu. Amen. Amen. That is why ndifuna uba nobatheni ambathisiwe. Asitsho iBhayibhile kwaseKorinte lesibini chapter 5 sajonga pha uverse 2. Amen. Uyacabeza ufuna ukuzala iBhayibhile lesibini pha. Then bese unikela ngifana zamabhele. Yabo? Yeah. Cut it.